Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil haqq wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati nabiyyina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Didoakan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberkati dan melindungi kita, sentiasa membimbing kita ke jalan yang lurus yang diridhoinya. Juga dipohonkan kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala terus memberikan kita kekuatan untuk kita dapat memanfaatkan saki baki umur yang ada sesuai dengan kehendak Allah, lebih baik daripada masa-masa yang lalu. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kita ikhlaskan niat kita untuk kita sama-sama mempelajari firman Allah Subhanahu wa taala, kitab suci Al-Qur'an, agar kita tidak hanya mendapatkan dan menambah pengetahuan kita tentang kitab suci ini,
Lebih daripada itu, agar benar-benar hati kita terbuka, mampu menerimanya, mampu menyerapnya, dan kemudian menjadi tenaga bagi kita. Ibaratnya seperti injin penggerak dalam hidup kita bagi menjalani kehidupan sesuai dengan kehendak Allah yang memberi kita hidup. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jamaah muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Kita masih bicara, masih kaji surah Hud. Ayat-ayat yang mengkisahkan tentang perjuangan Nabi mulia Saleh. Nabi Allah yang mulia namanya Saleh alaihi salam, yang berjuang bagi menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, diutus oleh Allah kepada kaumnya yang bernama Thamud. Kaumnya diberi nama sempena dengan nama salah seorang daripada tok nenek moyang mereka. Thamud. Dan pada minggu yang lepas, kita telah pelajari ayat yang ke-62, 63. Begitu mudahnya kaum Thamud menolak ajaran Nabi Saleh, sedangkan Saleh sebelum Allah lantik menjadi utusannya kepada mereka, Nabi Saleh lah orang yang paling diharapkan oleh Thamud. Satu-satunya orang yang dipercayai oleh mereka menjadi pemimpin, menjadi ketua mereka kerana kejujuran soleh, kebijaksanaan soleh, sifat amanah soleh. Thamud yakin tidak ada orang yang layak menjadi ketua mereka selain soleh. Itu pengakuan mereka sebelum Nabi Saleh dilantik jadi Rasul. Tapi begitu Nabi Saleh menyampaikan dakwah risalah Allah Subhanahu wa taala, menyeru dan mengajak mereka memperhambakan diri hanya kepada Allah, mereka tentang habis-habis. Mereka lawan habis-habis. Tiba-tiba kelayakan soleh yang mereka akui, kebijaksanaan soleh yang mereka akui selama ini hilang. Soleh tiba-tiba dipandang oleh mereka sebagai musuh, sebagai orang yang pembohong, orang yang tak betul.
Puncanya satu sahaja, hanya kerana ajaran yang disampaikan Nabi Soleh bercanggah dengan keyakinan mereka, atau mungkin ya karena mereka terlalu degil, terlalu keras, tak nak sama sekali meninggalkan pegangan agama nenek moyang yang dengan nyatanya bukan bercanggah dengan ajaran Nabi Soleh, bahkan bercanggah dengan fitrah mereka sendiri. Dan inilah yang dialami oleh semua Nabi. Tempoh hari saya katakan Nabi Muhammad diberi gelar Al-Amin oleh kafir Quraisy sebelum Nabi Muhammad jadi Nabi. Gelaran mana orang kafir Quraisy tidak pernah berikan pada sesiapa pun sebelum itu. Bahkan juga selepas itu. Itu bukti begitu tinggi kepercayaan dan keyakinan kafir Quraisy kepada Muhammad bin Abdullah saat itu. Begitu Nabi menyampaikan risalah Allah. Orang yang dahulu mereka beri gelaran Al-Amin, tiba-tiba diubah. Diberi gelaran kadzab, pembohong, majnun, gila. Na'udzubillah. Dan memang begitulah perangai orang-orang yang menolak agama. Sebetulnya bukan kerana mereka tidak memahami kebenaran risalah yang dibawa oleh para nabi, bukan kerana tak cukup bukti yang dikemukakan oleh para utusan Allah, ya hanya kerana kesombongan diri. Dan itu juga yang dialami oleh Abdullah bin Salam. Atau Husain bin Salam nama asalnya. Orang yang sangat disanjung, dihormati oleh kaum Yahudi saat itu. Mereka puji dan akui ketokohan Abdullah bin Salam sebagai orang terbaik, yang paling mulia, keturunan orang yang baik-baik, paling jujur. Begitu Husain memeluk agama Islam, Abdullah bin Aslam mengucapkan kalimah syahadat di hadapan mereka. Tiba-tiba mereka menuduhnya. Dia itu pembohong. Orang yang tak boleh dipercayai. Subhanallah. Syarruna. Wabnu syarrina. Dia itu orang yang paling jahat di antara kami. Dan dia juga adalah anak pada orang yang paling jahat di antara kami. Itulah manusia bila mengikuti hawa nafsu. Karena kesombongannya. Kebaikan seseorang tiba-tiba lenyap dalam pandangan mereka hanya kerana ajaran yang disampaikan orang itu bercanggah dengan keyakinan mereka yang mereka pegangi secara membabi buta warisan untuk nenek moyang. Sebab itulah Nabi Soleh memberi peringatan kepada kaum Tsamud dalam ayat 63. Wahai kaumku Tsamud, apa pendapatmu? Tolong beritahu aku. Ara'aitum. Jika aku menyampaikan risalah ini berdasarkan bukti yang nyata, bukti yang tak mampu engkau bantah sama sekali tentang kebenaran risalah yang aku sampaikan. Apa pendapatmu? Tolong beritahu aku.
Tuhanku pula telah memberikan aku rahmat sehingga aku dilantik menjadi utusannya. Sekarang aku nak tanya pada kamu. Aku dilantik oleh Tuhanku menjadi utusannya. Dan itu rahmat besar Tuhanku kepada aku. Risalah yang aku sampaikan pada kamu nyata-nyata benar adanya dengan segala bukti yang terang. Sekarang, jika keadaan diriku seperti ini, sebagai Nabi pilihan, dakwahku yang nyata-nyata benar, kau tak mampu menafikan, tiba-tiba engkau suruh aku menderhaka kepada Tuhanku. Kamu suruh aku mengikuti pegangan agamamu dan meninggalkan kebenaran risalah yang aku bawa. Aku nak tanya pada kamu, siapa yang boleh melindungi aku? Siapa yang boleh menolong aku jika aku menderhakai Allah, yakni meninggalkan risalahnya? Bila Allah timpakan siksa pada aku, siapa yang boleh tolong aku? Kamu tidak mungkin. Karena kamu berada di pihak yang salah. Diriku juga tidak mungkin melindungi diriku dari azab Allah. Karena aku meninggalkan ajaran Allah yang benar. Karena aku menderhaka pada Allah. Jawabannya, jika aku dengar cakap kamu, wahai kaumku, ya tidak akan menambahkan bagi diriku kecuali taksir. Fama tazidunani ghairu taksir. Dan tidaklah kamu menambahkan aku, maknanya, dan tidaklah permintaanmu supaya aku mengikuti kamu. Tidaklah semua itu melainkan hanya akan menambahkan kerugian pada diriku. Karena aku sudah tidak punya lagi pelindung dan penolong. Lainlah jika aku tetap menyampaikan kebenaran risalahku, aku tetap bertanggung jawab sebagai utusan Allah. Kemudian kamu hendak menyerang aku, kamu hendak memusuhi aku, kamu hendak menekan pada aku. Aku tak kisah, karena pasti aku punya pelindung, yakni Allah. Allah berpihak pada aku. Ini bagi saya satu sikap tegas Nabi, soleh, yang sangat nyata, dan memang begitulah para Nabi. Jadi yang ditakuti oleh Nabi ini sebenarnya bukan serangan kaumnya. Tak jadi masalah. Kamu mau mendustakan aku ke? Kamu nak menyerang aku, dan kamu berusaha untuk kejar aku, nak bunuh ke? Bagiku bukan masalah. Bukan itu yang aku takuti. Sebenarnya yang aku takuti jika aku tidak menyampaikan kebenaran yang Allah berikan pada aku untuk aku sampaikan. Yang paling aku takut. Walaupun jika aku tidak menyampaikan kepada kamu, kamu menjadi sahabatku. Kamu mau jadikan aku sahabat kamu, kamu akan melindungi aku, kamu akan bukan itu. Apa artinya pelindungan kamu kepada aku? Persahabatanmu dengan diriku. Jika Allah memurkai aku. Paham ya jawab sekalian? Kesimpulannya, dalam menyampaikan kebenaran, pasti ada risiko. Pasti. Nah, dalam menyampaikan kebenaran, pasti ada risikonya. Menghadapi dengan pelbagai. Dalam keadaan seperti ini,
penyampai kebenaran tidak harus takut kepada risiko yang dihadapinya, ancaman yang akan mengancam dirinya, menjadi keselamatannya, bukan itu. Penyampai kebenaran wajib takut jika ia tidak menyampaikan kebenaran. Tidak berani menyampaikan kebenaran hanya karena takut risiko. Itu yang patut ditakuti. Bukan risikonya. Bukan penentangan orang, bukan pulauan orang, bukan. Karena bila seseorang menyampaikan kebenaran lillahi ta'ala, kemudian menghadapi risiko, katakanlah disakiti orang, dianiaya orang, minta maaf karena mungkin peringkat ditangkap dan dibunuh orang, matinya syahid. Tapi jika ia tak mahu menyampaikan kebenaran daripada Allah, karena dia nak mengelak daripada risiko yang dihadapinya depan mata, mungkin terselamat daripada bahaya yang akan ditimbulkan oleh orang lain. Mungkin selamat daripada cacian orang. Mungkin mendapatkan pujian orang. Bahkan mungkin selamat nyawanya. Tak ada siapa yang mengancamnya. Tapi apa maknanya keselamatan, kenyamanan, kesediaan hidup yang sekejap? Bila ia berakibat mendapatkan kemurkaan Allah kekal abadi. Atau apalah artinya keselesaan hidup yang sekejap kerana tak berani mainkan kebenaran oleh karena takut akan ancaman. Jika waktu itu katalah ada musibah menimpanya, wa'iyadzubillah, kemudianlah kematiannya bukan lagi husnul khotimah. Kematiannya su'ul khotimah. Kenapa? Ia mati ketika ia takut atau tidak mahu menyampaikan kebenaran. Dan itu dosa. Sedangkan ia wajib menyampaikan kebenaran. Orang yang gagal menyampaikan kebenaran, sedangkan ia mampu, peluang ada, tapi dia tidak mau karena takut menghadapi risiko, tiba-tiba meninggal saat itu. Apakah meninggalnya mulia? Meninggalnya hina. Ini poin yang terpenting. Boleh takut, tapi mana ditakuti? Dan ini saya pernah jelaskan, tapi di bilik lain. Ya. Nabi Musa ketika disuruh oleh Allah untuk segera jumpa Fir'aun, menyampaikan dakwahnya. Nabi Musa, ya bukan berbagai alasan lah. Satu di antara alasan dia kepada Nabi Musa kepada Allah, inni akhafu ayaqtulun. Ya Allah, aku takut mereka Fir'aun dan tenteranya nanti tangkap aku, kemudian bunuh aku. Ya Allah, aku takut Fir'aun dan tenteranya bunuh aku. Kerana aku berhutang nyawa dengan mereka. Selama ini mereka mencari aku, selama 1 dekad, nak tangkap aku, dan mempertanggungjawabkan perbuatanku, membunuh salah seorang kaumnya, walaupun tidak sengaja. Dan mereka gagal 10 tahun mencari aku. Tiba-tiba engkau suruh aku jumpa dia. Ketika mereka masih keinginan untuk tangkap dan bunuh aku, belum reda. Macam mana kalau aku jumpa mereka dan mereka terus tangkap aku? Aku takut, ya Allah. Aku takut mereka bunuh aku. Itu ada dalam Quran. Nah, di sini kita jangan salah paham. Macam mana seorang Nabi sehebat Musa takut mati dibunuh? Bukan. Nabi Musa hanya bukan takut mati. Itu bukan. Yang dia takutkan, yakni, jika nanti Fir'aun tidak berfikir waras lah,
Tak memberi peluang dan kesempatan lah. Musa muncullah jadi hadapannya, terus ditangkap, kemudian dibunuh. Sementara Musa belum menyampaikan risalah yang Allah perintahkan. Itu yang Musa takut, bukan kematiannya. Yang ditakutkan, jika dia belum menyampaikan risalah Allah, sudah terlebih dahulu mati. Kan gagal. Allah suruh sampaikan, katalah ada 10 risalah kepada Fir'aun, katalah. Ada 10. Musa, tolong sampaikan kebenaran ini 10 semuanya pada Fir'aun. Sebagai Rasul, wajib menyampaikan 10. Baru nak sampai 1 pun belum, sudah ditangkap dan mati. Gagal kan? Itu yang ditakuti. Tapi jika telah disampaikan 10 ajaran yang Allah sampaikan, katalah 10, lalu mereka mengejar dan menangkap lalu mati, tak ada masalah. Tak ada masalah, walaupun mereka berjaya tangkap Musa dan membunuh Musa, karena Musa telah menyampaikan kewajibannya. Mati selepas selesai melaksanakan tanggung jawab, itu hebat. Tapi mati sebelum menyampaikan kewajibannya, itu yang Nabi Musa takutkan. Jadi para nabi itu punya sifat seperti itu. Penyampai kebenaran itu sewajibnya punya sifat seperti itu. Bukan risiko yang ditakuti, tapi yang ditakuti yakni macam mana jika belum menyampaikan kewajiban, gagal menyampaikan. Itu yang takut. Yang penting sudah sampaikan. Kalau cuma 5 lah. Macam mana supaya dapat menyampaikan? Termasuklah Nabi Soleh ini. Itu poinnya. Itu pengajaran bagi kita. Baik, jemaah sekalian. Sekarang mari kita baca ayat berikutnya. Ayat yang ke-64. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum ayah. Fadharuha ta'kul fi ardillah. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. Nabi Soleh ingatkan kaum Thamud yang kesekian kalinya. Wa ya qaumi, wahai kaumku, hadhihi inilah, naqatullahi unta Allah. Naqatullah unta Allah. Lakum bagi kamu ayatan sebagai ayat, tanda, bukti. Kamu kan minta kepada aku, apa buktinya bahwa aku ini utusan Allah? Kan itu yang kamu minta. Kamu tak percaya aku ini utusan Allah. Yang aku sampaikan ini ajaran Allah. Kamu kata akan mengakui aku utusan Allah dan yang aku sampaikan itu ajaran Allah jika aku berjaya tunjukkan buktinya. Bukti pada Allah. Nah, sekarang inilah buktinya. Naqah. Karena ini ayat Allah, bukan sebarang unta, fadharuha. Biarkan dia. Jangan kamu ganggu, biar dia hidup bebas sebiasanya. Mau makan apa, mau duduk di mana, mau minum apa, di mana, jangan kacau. Daruha, daru, biar.
Ini bukan sebarang unta. Takul, biar unta itu makan fi ardillah, di bumi Allah. Mana rumput yang dia makan, biarkan. Mana tempat yang ia mau pergi, biarkan. Jangan kacau. Wala tamassuha, dijelaskan. Maksud membiarkan ini macam mana? Wala tamassuha. Jangan kamu timpakan akan unta. Masa yang maksud mana menyentuh ya. Jangankan memukul dengan kuat. Menepuk perlahan pun tak boleh. Jangankan baling dengan batu besar. Baling dengan pasir pun tak boleh. Masa yang masuk tu menyentuh perlahan dan sekejap. Mana jangankan buat menyakiti unta dengan yang dahsyat, yang sikit pun tak boleh. Bisu boleh. Sebab kalau kamu lakukan itu, kamu tidak membiarkan unta ini bebas, sebenarnya kamu ganggu dia, kamu pukul dia, kamu tepuk, baru dia tepuk, hinggalah kamu, apalah punya, baling batu yang besar, fayahudakum. Ia akan menimpa kamu azabun qarib, oleh azab yang dekat. Jamaah sekalian, ini mukjizat Nabi Soleh, yakni naqah. Kerana kaum Samud meminta bukti. Soleh, tunjukkan bukti bahawa kamu ni benar-benar utusan Tuhanmu, kamu ni nabinya, yang kamu sampaikan itu adalah firman-Nya, tolong tunjukkan. Kami tak percaya. Ya, kena adalah bukti dia. Ini permintaan kaum Samud kepada Soleh. Nah, itu dinyata oleh Allah, tapi dalam ayat yang lain ya, jangan boleh lihat surah Asy-Syu'ara. Coba lihat. Surah Asy-Syu'ara ayat 154. Mungkin agak panjang nanti penjelasan ayat 64 ni. Surah Asy-Syu'ara ayat 154. Apa kata Samud kepada Soleh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma anta illa basyarum mithluna. Soleh, tiadalah engkau ini kecuali melainkan manusia macam kami juga. Kami manusia, kamu pun manusia, tak lebih daripada itu. Kami makan, kamu makan. Kami minum, kamu minum. Kami tidur, kamu tidur. Sama. Kamu ni bukan siapa-siapa. Kamu ini tak ubahnya macam kami. Tak lebih. Jadi tak payahlah mendakwa itu, mendakwa ini, mendakwa ini. Tak payahlah kamu paksa kami, suruh kami untuk ikut cakap kamu. Siapa kamu? Ma anta illa basyar misluna. Sekarang gini ajalah Soleh, daripada banyak cerita. Kalau betul lah kamu ni utusan Tuhanmu, kamu ni punya kelebihan. Kalau kamu merasa kami perlu ikut kamu, taat pada kamu, tunjukkanlah buktinya. Apa kelebihan kamu? Betul ke kamu ni utusan Tuhan? Betulkah yang kamu sampaikan ini firman Tuhan? Tunjukkan buktinya. Fakti bi ayah. Inilah cabaran dia. Ini cabaran kaum Samud. Fakti. Datangkan, datangkan. Bi ayah akan ayat. Allahu Akbar. Bahasanya luar biasa ya. Atayati dahulu pernah kita pelajari jamaah sekalian ya. Atayati dengan ja'a yaji'u. Penggunanya berbeza kan?
Ata datang, ja'a pun datang. Tapi masih ingat perbezaan penggunaannya maksudnya? Maknanya sama ya. Ja'a, yaji'u datang. Ata, ya'ti datang. Ata, ya'ti bi. Ata, yu'ti mendatangkan. Bezanya, ya mas sekalian. Satu di antaranya, kalau ja'a itu datang dan datangnya susah. Sesuatu yang datang dan datangnya susah. Dahsyat. Ya, susahlah kalau dalam bahasa kita susah. Atayati itu sesuatu yang datang dan datangnya mudah. Katalah, yu'tillah, Allah mendatangkan kepada nabinya, apa namanya, apa sajalah. Maknanya Allah bagi pada Nabi mudah sekali. Senang. Karena bagi Allah tak ada yang susah. Nah, yang diminta oleh kaum Thamud kepada Soleh, datangkan pada kami ayat. Dan kami mau sekarang juga. Kamu tak perlu fikir 1 tahun depan nak reka lagi, nak buat rancang macam-macam cara. Tak, nak sekarang juga. Fakti. In kunta minas sodikin. Jika engkau daripada orang yang benar. Kalau betul lah dakwaan kamu ni utusan Tuhan. Yang kamu sampaikan itu kebenaran mutlak. Dan kamu fikir kami, golongan Samud, mesti ikut kamu. Apa buktinya? Apa kelayakan kamu? Tolong tunjukkan pada kami. Sebab menurut kami, engkau ni soleh, macam kami juga. Manusia biasa. Ya. Nah, karena ada cabaran inilah, lalu Allah tunjukkan kepada mereka melalui soleh, kalau kamu minta bukti, ni kaumku, naqatullah. Ni. Unta Allah ni. Ini ayat bagi kamu. Nah, kaitannya seperti itulah. Ya sekalian. Baik. Tuh ya, sudah apa tahu ya, ada cabaran. Baik, yang ingin saya sampaikan di sini, poin yang kedua. Jamaah sekalian, ada perbezaan antara pertanyaan atau permintaan hamba kepada Allah. Ada perbezaan permintaan hamba atau pertanyaan manusia kepada Allah. Yani sama ada permintaan atau pertanyaan kita kepada Allah itu sebagai istifham, ingin tahu, ingin faham, atau pertanyaan manusia, permohonan pada manusia pada Allah itu sebagai i'tiradun. I'tirad itu mana sikap berpaling diri. Menafikan. Tak percaya. Bertanya karena nak tahu, dengan bertanya karena atas dasar pengingkaran, itu berbeza. Itu berbeza. Kalau kita bertanya, memohon kepada Allah, yang sifatnya karena nak tahu, bukan mengingkari, itu boleh. Tapi kalau kita bertanya, memohon pada Allah sesuatu, bukan nak tahu, tapi nak mengingkari. Karena memang dah ada sifat dalam diri kita pengingkaran, kedegilan. Itu dosa besar. Dosa besar. Saya nak tunjukkan ayatnya. Ayat yang kita baca tadi, surah Asy-Syu'ara 154, kan itu pertanyaan, permintaan, permohonan kaum Thamud kepada Soleh, yang maksudnya jadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah. Kalaulah engkau ni benar, engkau ni jujur, Soleh, tunjukkan apa buktinya. Ini permintaan bukan nak tahu, tapi permintaan sebagai pengingkaran.
Ini pengingkaran. Dan itu bahaya sekali. Sebagaimana apa yang dikatakan oleh kaum Samud ini sama zaman sekarang dengan apa yang diminta oleh Hawariyun. Kaum Nabi Isa, sorry. Coba. Nada. Pertanyaan atau permohonan Hawariyun kepada Nabi Isa yang Allah rakamkan dalam surah Al-Maidah. Coba lihat. Al-Maidah 112. Ini namanya pertanyaan atau permohonan iktirad. Atas dasar pengingkaran, atas dasar tak percaya, atas dasar meragui. Nah, dan itu dosa. Itu biasanya keluar daripada hati orang kafir. Lihat, Al-Maidah 112. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idz qalal hawariyun. Ingatlah ketika Hawariyun, pengikut Nabi Isa ni ya. Ingatlah ketika pengikut Nabi Isa yang namanya Hawariyun berkata, Ya Isa bin Maryam, wahai Isa ibnu Maryam, macam Samud kepada Soleh tadilah. Macam orang kafir kepada Muhammad lah. Macam Bani Israil pada Nabi Musa lah. Wahai Isa ibnu Maryam, hal yastati'u rabbuka? Adakah Tuhanmu mampu? Tengok pertanyaan dia. Adakah Tuhanmu mampu? Ayyunazzila alaina ma'idatan minas sama'? Menurunkan hidangan dari langit? Coba. Itu pertanyaan nak tahu atau pertanyaan meragui kemampuan Allah? Coba jamaah renungkan. Hawariyun bertanya kepada Nabi Isa, wahai Isa, adakah Tuhan engkau? Dia tak kata Allah ya, dia kata Tuhan kami, Tuhan engkau. Bahasa yang digunakan pun sudah nampak degil. Wahai Isa, adakah Tuhan engkau mampu berkuasa menurunkan hidangan dari langit? Itu bukan bertanya nak tahu. Bukan tanya nak paham. Itu tanya atas dasar ya prasangka buruk. Ingkar. Dia sudah meragui kuasa Allah. Tengok. Dia meragui kuasa Allah. Pertanyaan itu hanya muncul daripada hati seorang yang meragui kuasa Allah. Atau bahkan yang tidak meyakini kuasa Allah. Pertanyaan seperti sangat bahaya dalam agama. Sebab itu Nabi Isa jawab, Qol, ittaqullah. Wahai Hawariyun, jangan tanya macam tu. Takwalah pada Allah. Nampaknya kamu macam meragui kuasa Allah ya. Nampaknya kamu tak percaya kuasa Allah. Jangan. Takwalah pada Allah. In kuntum mu'minin. Jika kamu benar-benar beriman, tak sepatutnya kamu minta macam tu. Tak sepatutnya kamu mohon macam tu. Ini bukan orang yang beriman. Tengok nasihat Nabi Isa baik. Tapi mereka ni degil. Dia nak macam nak menguji Allah begitulah. Ya, akhirnya Allah tunaikan jugalah. Allah kabulkan permintaan mereka karena mereka meragui kuasa Allah, nak menguji Allah. Lalu Allah kabulkan dalam ayat yang ke-115 selepasnya, 115. Qala Allah berfirman, ya. Inni munazziluha alaikum. Ya, aku akan menurunkan hidangan dari langit seperti mana yang kamu minta. Ke atas kamu. Kamu kan tidak meyakini kuasa aku. Seakan-akan Allah kata begitu. Kamu kan tidak meyakini kuasa aku. Atau paling tidak kamu meragui kuasa aku.
sedangkan kamu mengaku orang beriman. Orang yang beriman tidak boleh meragui kuasa Allah. Tapi nampaknya kamu meragui kuasa aku. Nah, itu sudah salah tuh. Imannya sudah cacat. Allah kata, iya, aku akan turunkan hidangan dari langit sesuai dengan permintaan kamu. Tapi ingat, tengok amaran dia. Famayakfur ba'du minkum. Siapa sahaja yang kufur selepas itu. Nanti selepas aku kabulkan permintaan kamu. Ada hidangan daripada langit dan kamu dapat menjamunya. Sebab itu siapa yang kufur daripada kamu, masih tidak lagi meyakini kekuasaanku yang mutlak, fa inni u'adzibuhu adzaban. Sesungguhnya aku akan azab dia adzaban dengan azab la u'adzibuhu ahadan minal alamin. Aku akan timpakan azab kepadanya dengan azab yang aku tidak pernah timpakan pada siapapun di alam semesta ini. Itu kan amaran keras daripada Allah. Ini amaran keras daripada Allah. Dan orang yang diberi amaran yang keras daripada Allah seperti itu, pasti orang itu salah. Salahnya apa? Apakah salahnya karena dia bertanya pada Allah? Bukan pertanyaannya. Niat bertanya itu menguji kuasa Allah. Niat bertanya itu atas dasar meragui kuasa Allah. Itu yang salah. Nah, kepada orang seperti ini Allah ancam dengan ancaman yang keras. Ini namanya bertanya atau mohon atas dasar i'tirad. Sudah meragui dan itu hukumnya dosa. Sampai nanti bila Allah kabulkan, mereka lagi berat hidupnya. Contoh kaum Tsamud. Kami tak percaya. Kalau kamu betul-betul urusan Allah, tolong tunjukkan apa buktinya. Kata Tsamud. Saya ingatkan, oke. Karena kamu mencabar Allah, Allah turunkan. Ini buktinya. Unta Allah. Dengan bukti yang Allah tunjukkan atas mereka jadi susah hidupnya. Unta itu perlu minum, mereka kena berkongsi minuman. Tengok. Tak boleh sentuh kasut aja jadi tambah siksa. Jadi berat. Tengok. Meminta sesuatu pada Allah karena niatnya sudah suudzon pada Allah, meragui kuasa Allah. Bila Allah kabulkan, kemakbulan permintaan itu justru itu tambahan ujian bagi mereka. Silap sikit, susah. Dan tengok bagaimana nasib orang-orang yang minta Maidah waktu itu. Ya Allah, ya Tuhanku. Disiksa teruk. Tukar jadi khinzir. Bagaimana kaum Tsamud? Apakah dengan dikabulkannya permintaan mereka oleh Allah yang minta bukti dan kuda turunnya unta, itu mereka jadi senang hidupnya? Susah. Mereka dihancurkan. Selepas itu, ini mohon pada Allah, niatnya dalam hatinya niat nak menguji Allah atau meragui Allah atau tidak percaya pada kekuasaan Allah. Lainlah kalau bertanya kepada Allah, memohon pada Allah karena ingin tahu. Itu tak apa. Bukan meragui kuasa Allah, tapi ingin mengetahui. Contoh, lihat surah Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat 260. Coba berarti. Ini perlu saya sampaikan ya, ini penting sekali. Sebab seperti mana saya katakan tu hari, kita tadabbur. Jadi walaupun ini kisah sejarah, tapi saya tidak menjelaskan dari aspek sejarah semata-mata. Sebab aspek sejarahnya ya mudah dipahami lah. Tapi pengajaran tu, i'tibar daripada sejarah ini. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 260. Ini permintaan Nabi Ibrahim kepada Allah. Tengok. Nabi Ibrahim punya permintaan pada Allah dan permintaan pun pelik juga. Kalau Hawariyun punya permintaan Isa,
Tuhanmu mampu tak mampu menurunkan hidangan daripada langit? Tengok. Mampukah Tuhanmu? Itu kan dalam hati mereka dah tak yakin kan? Nabi Ibrahim pernah juga kepada Allah permintaan, tapi tidak permintaannya. Wa idh qala Ibrahim, dan ingatlah ketika Nabiullah Ibrahim berkata, Rabbi, wahai Tuhanku, arini, perlihatkan olehmu ya Allah kepada aku, tunjukkanlah olehmu ya Allah kepada aku, kaifa tuhyil mauta. Tengok. Bagaimana engkau menghidupkan orang-orang yang dah mati. Itu kan pertanyaan tu. Ya Allah, macam mana engkau hidupkan orang yang mati ya? Ibrahim nak tahu macam mana cara Allah menghidupkan orang yang mati. Bukan Ibrahim tidak percaya Allah berkuasa menghidupkan orang yang mati. Lain kan? Ibrahim yakin Allah maha berkuasa menghidupkan orang yang dah mati. Itu tak dinafikan, itu keyakinan. Tak boleh tidak. Kufur kalau tidak. Tapi Ibrahim kalau boleh, bahasa kita, kalaulah Allah berkenan istilahnya. Ibrahim mahukan, kalau boleh Allah perlihatkan kepada Ibrahim cara menghidupkan. Cara. Ya Allah, aku nak tahu ya Allah, macam mana ya cara engkau hidupkan orang yang mati. Lalu Allah masih ingatkan Ibrahim, ini pengajaran bagi saya sangat mustahak sekali ini. Apa tanya Allah? Qala awalam tu'min, Ibrahim, engkau tanya macam tu, adakah engkau ni tak beriman? Tengok. Awalam tu'min, engkau tak beriman ke? Engkau tak yakin ke bahawa aku ini berkuasa menghidupkan yang mati? Terkejut Ibrahim. Tidak ya Allah. Bala, qala, bala. Oh, tidak begitu ya Allah. Bukan begitu. Aku beriman. Aku yakin, seyakin-yakinnya engkau berkuasa. Sebab kalau bertanya karena meragui kuasa Allah, kafir. Bertanya seperti ini karena menafikan kuasa Allah, macam Samud tadi, macam Hawariyun. Wah, itu terjejas akidahnya. Sebab itu Ibrahim cepat-cepat, ya Allah, tidak. Bukan aku tak percaya. Bukan aku tak beriman. Aku yakin 100% ya Allah, engkau ni maha berkuasa. Tetapi, kalaulah engkau tunjukkan pada aku, macam mana cara engkau menghidupkan orang mati, walakin lihat ma'inna qalbi. Masya Allah. Bila engkau sudi memperlihatkan cara menghidupkan orang mati, ya biar hatiku jadi tenanglah. Dah aku yakin engkau berkuasa, engkau pula tunjukkan cara menghidupkan orang mati. Hati jadi tenang. Lalu Allah kata, qala, berfirman Allah, faqud arba'ata minat tayr. Ibrahim, kau ambillah, kalau itu kau tangkaplah 4 jenis ekor burung. 4 ekor burung tapi berlainan jenisnya lah. Jangan sama, jangan kalau pigeon tak ada, yang macam-macam. 4 ekor burung yang berlainan. Fasurhunna ilaik, kau sembelih 4 ekor burung tu, kau cincang dagingnya, lalu kamu gaul, campur jadi satu. Sehingga tak boleh dibezakan mana daging burung A, mana daging burung B, mana kalau dah hancur. Cincang, ya. Kalau misalkan ke blend dululah. Masa itu belum ada blender. Kalau ada blender, mungkin ambil blender kamu blend dia. Hancur, lumat. Kemudian dicampur sehingga tak boleh dipisahkan mana daging burung A, burung B, burung C, burung D. Tumaj'al ala kulli jablin minhunna juz'an. Kemudian kamu ambil sebagian daging yang kamu sudah blend tadi di atas bukit sana sikit. Atas bukit sana sikit. Mana setiap longgok itu campuran antara 4 campuran daging 4 ekor burung tadi. Sikit. Kemudian bila kamu dah lakukan itu, tummat uhunna, kau panggil. Kemudian kamu panggil, kamu seru. Wahai burung merpati, wahai burung apa tadi? Gagak. Wahai burung tiung, wahai burung kasuari, umpamanya lah. 4 ekor burung panggil. Ya'tinaka sa'ya, kata Allah. Pasti
burung-burung, 4 ekor burung yang dagingnya sudah kamu lumatkan dan kamu campur jadi satu, pasti ia akan datang kepada kamu dengan serta-merta. Mana hidup dengan serta-merta dan wa'lam, dan ketahuilah annallaha azizun hakim. Bahwa Allah maha perkasa lagi maha. Coba, beza tak? Pertama, Ibrahim bertanya, bukan meragui kuasa Allah. Tapi Ibrahim bertanya, kalau boleh. Ibrahim mohon Allah tunjukkan cara menghidupkan orang yang mati. Rupanya Allah tak tunjukkan juga caranya. Tapi Allah hanya tunjukkan kuasa menghidupkan yang mati tadi. Kan lepas itu Ibrahim pun tak punya ilmu juga. Allah kan tak ajar ilmu kepada Ibrahim macam nak hidupkan binatang mati kan. Kamu lihat sendiri, semudah itulah aku. Jadi Ibrahim tetap saja tidak tahu macam mana menghidupkan benda yang mati. Itu tak mengapa. Itu apa namanya harus, karena bertanya ingin namanya istifham. Nabi Musa, Rabbi arini andur ila, ya Allah, kalau boleh perlihatkan dirimu kepada aku ya Allah, supaya aku dapat memandang engkau. Nabi Musa pernah mohon begitu. Ya, Allah tak murka. Pertama, ya yang mohon Nabi, kekasihnya. Yang kedua, permohonan itu tidaklah dianggap salah. Ya Allah, perlihatkanlah. Kalau engkau sudi, ya Allah, perlihatkan zat kepada aku supaya aku boleh melihat kamu. Allah kata, oh tak boleh. Engkau tak dapat melihat aku, wahai Musa. Kalau aku perlihatkan pun, engkau tak mampu lihat aku. Tapi tak apalah, kau ingat bukit itu. Kalau kamu masih dapat lihat bukit itu, tetap itu, kamu dapat melihat aku. Allah tajalli pada bukit, bukit hancur, Musa pingsan. Tengok bukit hancur, karena Allah bertajalli ke atas bukit, Musa pingsan. Sekarang macam mana kalau Allah tajalli pada Musa? Sekarang Allah bertajalli pada bukit yang lebih kuat daripada Musa pun, bukit hancur. Kalau Allah bertajalli pada Musa, ya percaya. Berbeza dengan kaum Nabi Musa. Apa kaum Nabi Musa? Musa, kami tak akan percaya pada engkau sehingga kami melihat Tuhan. Wih. Itu mencapai. So di sini kena bezakan ya, nampak bezanya ya. Bertanya pada Allah, tapi kalau yang pertama itu hatinya meragui kuasa Allah, meragui kebijaksanaan Allah, meragui apa lagi? Ya sifat kemuliaan Allah, itu dosa. Itu dosa. Tapi bertanya kepada Allah, mohon pada Allah, kan? Karena istifham, ingin tahu. Itu tak apa. Ingin mengetahui kata kekuasaannya. Bukan meragui ya. Nabi Ibrahim bukan meragui kuasa Allah menghidupkan yang mati. Tapi Ibrahim kalau boleh. Itu kan kalau boleh. Kalau Allah perkenan. Ingin tahu macam mana cara Allah menghidupkan yang mati. Tapi Allah tetap juga tak ajar kepada Ibrahim. So hati-hati bila kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan, ya Allah ya Tuhanku. Jika engkau ni maha berkuasa, ya Allah, tunjukkan kuasamu. Dan jangan. Jangan begitu. Ya Allah, jika engkau berkuasa, tunjukkan kuasamu. Hancurkan musuh. Apa pula cakap jika engkau berkuasa? Jangan. Itu bahaya. Itu bahaya. Ini dia. Jadi, unta Nabi ini adalah unta mukjizat karena ia cabaran yang diminta oleh kaum Samud yang mencabar Allah Subhanahu Wa Taala sama ada berkuasa atau tidak. Selepas Allah kabulkan permintaan mereka, hidup mereka bukan makin senang tapi tambah susah karena kewujudan unta itu menjadi bebanan, lagi satu bebanan yang tidak ringan bagi mereka. Baik. Berikutnya yang saya sampaikan. Tafsiran ayat, tafsiran kalimat dahulu ya. Di dalam ayat tadi, Nabi Saleh memberitahu kepada kaumnya,
Hadi naqatullah. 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 Unta Allah. Unta betina ya. Naqatullah ini unta betina. Kenapa mesti disandarkan pada kalimah Allah? Idhafah. Kenapa mesti diidhafahkan kepada Allah? Naqatullah. Idhafatun naqah ila ismil jalalah. Dimudhafkannya kalimah naqah kepada nama Allah, isim jalalah Allah. Jamaah sekalian, apabila suatu makhluk ciptaan Allah dan Allah nisbahkan ia kepada Allah, ia memberi makna ta'zim. Ia memberi makna takrim, keagungan dan kemuliaan. Contoh, semua masjid di muka bumi kita boleh panggil rumah Allah. Betul? Semua masjid di muka bumi, tak kiralah masjid mana pun, termasuk masjid yang kita bina, untuk solat, untuk ibadah, layak dipanggil rumah Allah. Betul? Tetapi, dari sekian ribu ke juta masjid di muka bumi, hanya satu masjid sahaja yang Allah panggil Baitullah, yakni Ka'bah. Hanya Ka'bah saja yang Allah panggil Baitullah atau Baiti, rumahku. Walaupun Masjid Nabawi itu juga rumah Allah, tapi kenapa Masjid Nabawi tak dipanggil Baitullah? Baiti. Hanya satu. Ini menunjukkan bahawa Baitullah, yakni Ka'bah, punya keagungan, punya keistimewaan yang tidak dimiliki oleh rumah-rumah Allah yang lain. Itu rahsia dia. Contoh, ibadah di sana 100.000 kali ganda apa je sekalian berbanding masjid yang lain. Kan Masjid Haram, baik kita baik Ka'bah, itu kan punya keistimewaan yang luar biasa yang tidak dimiliki oleh rumah-rumah Allah yang lain. Itu satu. Itu maksudnya diidhafahkan, dinisbahkannya suatu tempat atau makhluk Allah kepada Allah, itu menunjukkan adanya kemuliaan, adanya keagungan yang tidak dimiliki oleh yang lainnya. Okay. Semua api, nar, itu Allah yang cipta. Api yang kita gunakan untuk masak, api yang bakar hutan, api, semualah api ke energi ke apa, itu Allah yang cipta, itu Allah yang memiliki. Betul? Tanpa kecuali. Semua api ciptaan Allah, semua api milik Allah. Nar, api itu nar. Tetapi, hanya ada satu api saja yang Allah panggil narullah. Narullah. Api Allah. Wah, selain itu pun, api Allah juga. Yakni neraka. Narullahil muqadah. Allati tattali'u alal afidah. Kenapa hanya satu api saja yang Allah panggil narullah? Wah, selain itu pun api itu Allah yang punya juga. Ya, karena narullah, api neraka ini api yang punya keistimewaan, punya kelebihan yang tidak dimiliki oleh api-api selain api neraka. Api dunia sepanas manapun jamaah sekalian, dia hanya membakar luaran. Contoh jamaah bakar kambing. Karena nak barbecue dibakar sana. Ya pastilah yang hangus pertama luar lah. Dalam kadang mentah. Dalam mentah. Jadi tak sekata panasnya antara yang luar dan dalam. Api neraka sama. Mau yang dalam ke, mau yang luar ke sama. Disentuh oleh api itu. Kalau umpamanya luar hangus, dalam pun hangus.
Bukan itu saja. Api dunia mungkin hanya bakar jasad, fisikal. Api neraka bukan sekadar membakar jasad tubuh ahli neraka, tapi membakar jiwanya. Allati tattali'u 'alal afidah. Tengok. Api neraka itu tattali'. Wah, bergejolak. Gejolaknya hingga afidah. Afidah itu kan jama fuad. Fuad itu kan hati yang sifatnya maknawi, di mana tempatnya wallahu alam. Dia yang terbakar bukan hanya kulitnya, mukanya, tulangnya, jantungnya, tapi fuadnya. Itu api neraka. Belum lagi bersifat kekal, api dunia boleh padam neraka. Itu narullah. Semua unta itu Allah yang cipta. Unta Arab kah, unta Australia kah, unta India kah, unta di zoo kah, itu Allah yang cipta dan Allah yang memiliki. Ya, Allah penciptanya, Allah pemiliknya. Tetapi hanya seekor unta saja yang Allah kata naqatullah. Yani unta Nabi Soleh. Yang lain Allah tak panggil naqatullah walaupun Allah yang menciptanya dan Allah memilikinya. Kenapa? Karena unta Nabi Soleh ini punya kelebihan, punya keagungan, punya keistimewaan yang tidak dimiliki oleh unta-unta yang lain. Ima daripada segi kewujudannya, keluar daripada batu. Ima daripada kita memperlakukannya. Unta selain unta Nabi Soleh boleh disembelih, dimakan dagingnya. Boleh dipekerjakan. Kalau unta itu makan tanaman kita, apalagi unta itu bukan milik kita, kita boleh halau. Tapi tidak unta Nabi Soleh. Ini unta Allah. Istimewa ini. Jangankan disembelih. Memukulnya pun mengakibatkan azab. Menghalau dia daripada makan makanannya. Siksaan kita. Itu dinisbahkannya pada Allah. Naqatullah itu memberi maksud begitu. Mana-mana ciptaan Allah. Allah yang mencipta, Allah yang memiliki. Dan benda itu dinisbahkan kepada Allah. Pasti punya kelebihan. Keistimewaan. Semua kita ni jamaah sekalian hamba pada Allah. Betul. Semua manusia hamba pada Allah. Karena Allah yang mencipta kita, Allah yang menguasai kita. Termasuk orang kafir itu kan hamba pada Allah. Karena Allah penciptanya dalam. Tapi tidak semua manusia layak dipanggil Abdullah, ibadi. Tak. Ibadur Rahman. Apalagi bila kalian Rahman. Kita ni hamba pada Allah yang punya sifat Ar-Rahman. Betul? Tetapi rupanya tidak semua manusia layak dipanggil Ibadur Rahman. Karena yang layak dipanggil Ibadur Rahman itu punya syarat-syarat tertentu. Karena mereka orang-orang yang istimewa. Orang-orang yang hebat. Tidak sembarang orang layak mendapat gelar Ibadur Rahman. Kan ada syarat-syarat sifat-sifat yang Allah tekan dalam surah Al-Furqan itu. So, faham ya? Itu makna penisbahan atau idhafatun naqah, dinisbahkannya unta kepada nama Allah, yakni naqatullah li'annaha khuliqat biqudratillahil khariqah lin ada. Satu di antaranya karena unta ini diciptakan oleh Allah dengan kuasa Allah yang menyalahi sunnahnya, yang menyalahi kebiasaan, sehingga unta ini dianggap sebagai mu'jizat. Mukjizat. Yakin semuanya sudah faham apa itu mukjizat? Nah, semua sudah faham atau mukjizat?
Mukjizat itu ditakrifkan sebagai innaha amrun khariqun lil 'adah, amrun khariqun lil 'adati makrunun bitahaddi salimun 'anil mu'aradah. Itu mukjizat. Mukjizat adalah amrun khariqun lil 'adah, sesuatu yang menyalahi kebiasaan. Adat macam itu. Adat kebiasaan unta maknanya ya beranaklah daripada perut unta. Karena gini-gini, itu adatnya, itu sunatullahnya. Ini unta menyalahi kebiasaan kewujudannya. Itu. Kemudian makrunun bitahaddi. Mujizat itu mesti sesuatu yang disertai dengan cabaran. Disertai dengan cabaran. Kalau tidak ada cabaran, namanya bukan mukjizat. Sesuatu yang menyalahi yang kebiasaan. Contoh gunung berapi, dahsyat sekali. Tsunami, dahsyat sekali. Tapi kan tak ada menarik cabaran daripada Allah. Wahai hambaku, kalau kamu tidak mengapa namanya percaya kuasa aku cabar kamu. Coba kamu buat tsunami seperti tsunami aku buat. Tidak ada kan? Tidak ada. Atau letusan bintang umpamanya, dahsyat. Sebab itu letusan bintang ke tsunami tidak dijadikan sebagai mukjizat oleh Allah. Karena tidak sertai dengan cabaran. Kita tidak disuruh Allah mencabarnya, menandinginya. Tetapi mukjizat ini ada cabaran. Ahli sihir pada zaman Fir'aun. Itu ilmu sihir, ilmu yang paling disukai lah. Tali dibuang bergerak macam ular begini. Lalu mukjizat yang Allah berikan pada Musa, tongkat. Tongkat juga campak jadi ular betul. Jadi ahli sihir dicabarlah. Sekarang bila kamu tidak percaya aku ni adalah utusan Allah, tolong lakukan sebagaimana yang aku lakukan. Tongkat campak bertukar jadi ular sungguh. Sedangkan tongkat ahli sihir dicampak tetap tongkat. Tak boleh berubah jadi. Tak berubah jadi ular. Tali tongkat ahli sihir yang dicampak itu tidak berubah menjadi ular. Hanya terlihat seakan-akan ular. Itu pun pandangan penonton. Penonton memandangnya macam ubah jadi ular. Ahli sihir memandangnya tongkat tetap tongkat. Berbeza dengan tongkat Nabi Musa. Dicampak oleh Musa, betul menjadi ular. Jika disembelih, ya macam ular betul. Ada darahnya, ada apa. Musa melihatnya itu ular, Fir'aun melihatnya ular, ahli sihir melihatnya ular, penonton melihatnya ular. Tapi tongkat ahli sihir dicampak, yang melihat itu ular hanya penonton. Atau mereka yang bukan ahli sihir. Sebab sihir tidak boleh mengubah hakikat. Mukjizat itu menghamkan. Jadi sifatnya mencabar. Karena kamu suka main sihir, tongkat jadi ular, Musa pun kata, ini pun tongkat, aku jangan jadi ular. Coba lakukan seperti mana aku lakukan. Itu namanya tahaddi. Disertai dengan ancaman. Dan salimun anil mu'aradah. Nah, itu mustahil sekali. Mesti tidak ada satupun perlawanan. Jadi mukjizat tadi mesti tidak boleh ada orang yang melawannya atau yang menandinginya atau yang mencabarnya. Jadi cabaran tadi, cabaran tapi tak ada siapa yang mampu mengalahkannya. Artinya jika ahli sihir itu belajar mati-matian lah. Sihir yang paling tinggi tetap saja tidak mampu mengubah tongkat jadi ular. Secara hakiki. Kaum Nabi Tsamud walaupun pandailah buat lukisan tetap tidak mampu mengeluarkan seekor unta hidup keluar daripada batu pejal. Karena yang mereka lakukan selama ini hanya mampu mengukir, melukis, memahat batu-batu besar menjadi bentuk unta, macam unta hidup. Yakin jamaah yang telah pergi ke Petra boleh melihat sendiri kan di dinding itu. Walaupun sudah tidak sempurna ya, kakinya ada yang hilang. Tapi kita bayangkan, sudah ribuan tahun batu yang diukir menjadi unta tadi masih nampak cantik.
Wah, sudah agaknya masa itu betul-betul macam unta hidup lah. Cantik, memang sangat luar biasa. Bangunan-bangunannya jelas lah. Itu kaum Nabi Thamud memang mahir buat pahatan batu berbentuk unta, macam unta betul. Macam. Tapi tetap batu lah. Maka mujizat Nabi Soleh, betul-betul seekor unta hidup keluar daripada batu. Kalau mereka hanya mengubah batu pejal menjadi ukiran unta, gambar unta yang diukir, Nabi Soleh tidak situ. Yang ada pada tangan para nabi. Itu mukjizat. Perkara yang menyalahi adat, yang disertai dengan cabaran, tetapi tidak ada perlawanan. Mana tidak mampu yang dicabar itu, yang dicabar tidak mampu nak melawannya. Yang Allah berikan pada para nabi. Termasuk ini. Dan secara umum, jemaah sekalian, mukjizat ini terbagi dua. Secara umum. Satu namanya mukjizat hissiyah. Mukjizatun hissiyatun. Atau mukjizat kauniyah. Yang pertama. Mukjizat hissiyah adalah mukjizat yang dapat dilihat, dipegang, dirasa, didengar ke apa ni. Contoh mukjizat Nabi Soleh berupa unta, kan boleh dilihat, boleh dipegang, boleh didengar suaranya, bahkan boleh dirasa. Contoh makanan turun. Makanan turun daripada alam gaib. Bani Israel makan manna wa salwa. Iya, makan manna wa salwa. Hawariyun makan hidangan. Boleh dirasa. Boleh dilihat. Terbelahnya bulan pada zaman Nabi Muhammad. Boleh dilihat. Terselamatnya Ibrahim daripada mati dibakar. Boleh dilihat. Tongkat Nabi Musa bertukar jadi ular. Boleh dilihat. Nah, mukjizat seperti namanya mukjizat hissiyah. Mukjizat hissiyah. Bersifat indrawi. Mukjizat hissiyah seperti ini jemaah sekalian, ia tidak kekal. Ia tidak kekal. Hanya bersifat zamaniyah. Tidak kekal. Maknanya tidaklah tongkat Nabi Musa bertukar jadi ular-ular hinggalah bertahun-tahun, ribu tahun selepas. Tak ada. Unta Nabi Soleh sekarang sudah tidak ada. Terbelahnya bulan sekali aja pada zaman Nabi, lepas itu cantum sunnah seperti sekarang. Ia tidak kekal. Dan ia hanya berlaku sekali. Tak pernah berlaku sebelum dan tak pernah berlaku selepas. Ini hissiyah. Sehingga karena sifatnya hanya sementara, tidak kekal, sifatnya hanya sekali, tidak pernah berlaku dan tidak akan berlaku, ya orang-orang yang dapat melihatnya saat itu, menyaksikan saat itu, boleh jadi beriman, boleh jadi tidak beriman. Boleh ada yang beriman, tapi ada juga yang tidak beriman. Ramai yang tidak beriman. Ramai yang tetap tidak percaya pada Nabi Musa. Ramai yang tetap tidak percaya pada Nabi Isa. Ramai yang tak percaya pada Nabi Muhammad, walaupun dia sedih bulan terbelah. Itu sifat itu. Boleh jadi yang melihat itu percaya, boleh jadi tidak percaya. Adapun yang tidak melihatnya, contoh kita, tidak melihat, tidak menyaksi unta Nabi Soleh. Kita tak ada peluang untuk menyaksikan tongkat Nabi Musa, terbelahnya lautan. Ya, karena ia berlaku sekali saat itu aja, bersifat sementara. Adapun orang yang tidak melihatnya, ya boleh jadi beriman, juga boleh jadi tidak. Bahkan lebih ramai yang tak beriman ya.
Yang melihat saja tak beriman, apalagi yang tak melihat. Bahkan ya, yang sekiranya. Pertanyaan, coba jamaah jawab sendiri nanti ya, renungkan ini. Jika sekiranya seekor unta hidup keluar daripada batu atau sebuah batu besar keluar daripada seekor unta besar dan hidup, itu tidak dicerita di dalam Al-Quran, agak-agak jamaah percaya atau tidak? Agak-agak lah. Ya, karena ini bukan dialog ya, karena kita tak gunakan Zoom, bukan dialog. Tolong jawab sendiri ya. Tolong jawab sendiri. Agak boleh percaya atau tidak? Ya, mungkin tak percaya, sila. Jika sekiranya cerita tentang seekor unta hidup, unta besar, keluar daripada batu, itu tidak diceritakan dalam Al-Quran, agak-agak kita percaya atau tidak? Mungkin kita kata, oh saya tak percaya. Kita percaya itu karena Quran cerita, jemaah sekalian. Ya. Jadi mukjizat khisyah tu setakat macam itulah kesan dia. Yang melihat boleh jadi percaya, boleh jadi tidak percaya. Yang tak melihat apa lagi? Orang seperti kita, jika kisah lautan terbelah dengan diketuk, hanya dengan diketuk dengan sebuah tongkat, itu tidak ada ceritanya dalam Al-Quran, kata Allah. Mana kita percaya? Mukjizat khisyah tu hanya macam tu sifat dia. Sementara. Dan diharapkan boleh menyebabkan orang percaya, itu pun orang yang melihatnya. Orang tak melihatnya, susah. Dan yang kedua, namanya mukjizat ma'nawiyah. Bukan khisyah. Mukjizat ma'nawiyah. Ada juga mengatakan mukjizat akliyah. Mukjizat ma'nawiyah atau mukjizat akliyah. Yang tadi mukjizat khisyah atau mukjizat kauniyah. Nah, mukjizat ma'nawiyah ini, ia ini mukjizat yang tak boleh dilihat. Dilihat dengan mata tak nampak. Didengar dengan telinga tak boleh. Dirasa dengan lidah pun tak boleh. Dihidu pun tak boleh. Disentuh, ya tak boleh. Tapi mukjizat ma'nawiyah ini hanya dapat dimengerti, difahami, dikenal oleh orang yang berfikiran waras dan cerdas. Hanya boleh diyakini oleh mereka yang punya hati yang bersih. Aspek kemukjizatannya hanya boleh dimengerti, difahami, diyakini oleh mereka yang punya akal yang cerdas dan hati yang bersih. Itu namanya mukjizat ma'nawiyah. Ia bersifat kekal, bukan sementara. Nabi yang diberikan mukjizat ma'nawiyah ini sungguh pun telah meninggal, mukjizatnya masih berkekalan. Mukjizat khisyah, Nabi yang diberikan mukjizat khisyah, bila wafat, ya mukjizatnya pun tak ada. Tongkat Nabi Musa sudah tak tahu sekarang di mana. Katalah sekarang masih ada tongkat Nabi Musa yang menyimpannya. Ya, kalau ketuk-ketuk pun tak akan jadi ular lah. Khisyah lain. Karena hanya aspek ijaznya hanya boleh dimengerti, difahami, diyakini oleh mereka yang berfikiran cerdas dan hati yang bersih. Bersifat kekal. Makna panjang, ya hingga kiamat lah. Apa itu mukjizat khisyah? Al-Quranul Karim. Quran ini mukjizat khisyah. Tak boleh dilihat. Macam nak lihat? Ingat ya Qurannya, ya kita lihat itu kan tulisannya, naskahnya. Tak boleh dipegang. Yang kita pegang itu kan naskahnya. Quran, isi Al-Quran, makna yang message yang Allah sampaikan kepada kita, kan tak boleh dilihat. Tak boleh didengar. Kalau orang baca Quran, yang kita dengarkan suara orang itu. Tapi message yang ada dalam Quran,
aspek bahasanya, aspek maklumatnya, segala-galanya. Itu kalau difikirkan dengan pikiran yang cerdas, bersih, lalu membuka hati yang jernih, suci. Kalau tongkat Nabi Musa boleh membelah lautan, isi Al-Quran bila difahami, hati yang keras, yang mati boleh jadi lembut. Umar bin Khattab yang ganas, punya cita-cita nak bunuh Nabi pun terpanah oleh mujizat Al-Quran, lembut hatinya. Lembut. Mulai pada merdeka Islam hingga matinya. Tengok sejarah Umar. Jadi mujizat Al-Quran tu letaknya dalam maknanya tu. Mengkagumkan. Makin di dalam makin Allah Akbar. Ya Allah isinya macam ini. Ya Allah ini. Apa yang diceritakan semuanya betul. Cerita dahulu sebelum ketika manusia masih di surga. Gimana? Cerita akan datang. Semuanya betul berlaku. Dan ini berlaku hingga kiamat. Nabi sudah tiada, nilai kebanyakan masih. Dan ia cabaran. Ingat ya. Makrunun bitahaddi. Quran ini mujizat cabaran. Buktinya. Hai kamu yang tidak pernah ba'in kuntum fi rabbim mimma nazal abrina. Jika kamu, wahai orang-orang kafir, masih tidak merayakini, masih meragui kitab yang aku turunkan pada Nabiku Muhammad, kamu fikir itu karangan Muhammad, kamu fikir itu syair-syair, kamu fikir itu jampi, mantra dan sebagainya. Fatu bisuratin. Tak apalah, kau buatlah. Kau buatlah tandingan macam Al-Quran. Tak mampu 10 ayat, 10 surah, 10 ayat, ya. Satu ayat sajalah. Kalau satu ayat yang tak mampu buat yang sama betul, ya buatlah satu ayat lebih kurang sama ajalah. Tapi illan taf'alu wa lan taf'alu. Kalau kamu tak mampu buat dan memang tak akan mampu buat, sudahlah terima sajalah Al-Quran. Al-Quran itu mencabar. Bila kamu tak buat, sila datangkan. Fakti misli. Dan hingga hari ini tak ada perlawanan yang berarti. Ada orang yang coba nyaut cabaran Quran, tapi tak ada yang bermakna sama sekali. Tidak akan menggoyahkan Al-Quran. Quran tetap berdiri kokoh. Yang menyampaikan telah lama wafat, Quran akan terus hidup kemudian. Minta maaf kalau kata guru saya dahulu. Orang-orang dahulu, sebenarnya cara berfikirnya masih rendah, jemaah sekalian. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, termasuk Nabi Soleh. Ini cara berfikirnya masih rendah. Sebab itu bukti yang Allah tunjukkan pada mereka itu bukti yang bersifat fisikal. Yang mereka boleh nampak. Mereka boleh dengar, boleh itu. Diharapkan beriman. Tapi tak beriman juga. Ini karena berfikiran masih rendah. Umat akhir zaman, otaknya cerdas. Apalagi makin cerdas. Berfikirnya hebat. Sebab itu mukjizat yang Allah berikan, dia ini mukjizat yang merangsang, menantang, mencabar fikiran mereka. Tidak dilihat. Walaupun Nabi pun adalah mukjizat khisyah, contohnya bulan terbelah. Itu khisyah. Tapi kan hanya berlaku sekali. Lepas itu tak berlaku banyak kali dan kita pun tak sempat melihat. Nabi pun tidak selalu membesar-besarkan mukjizat khisyahnya. Ingat aku ni Nabi. Kalau kamu tak percaya, aku pernah belah bulan. Tak, Nabi tak pernah gunakan itu sebagai untuk meyakinkan umatnya percaya bahawa ia adalah Nabi. Tapi yang selalu didengungkan oleh Nabi bagi membuktikan kerasulannya, Al-Quran. Al-Quran. Itu agak rugi besar kalau kita tak dapat menangkap kehebatan mukjizat Al-Quran yang sebenarnya lebih hebat daripada seekor unta keluar daripada batu. Iya. Nilai kemujizatan Al-Quran ini lebih dahsyat daripada tongkat Nabi Musa yang membelah lautan. Syaratnya kita betul-betul gunakan ini sebab Allah gunakan ini ya. Tapi itulah kadang-kadang
Kita tak nampak kehebatannya. Kita akan lebih kagum, saya kata, bila tengok katalah tiba-tiba ayam beranak kucing. Wah, baru terkejut. Macam terkejutnya kaum Thamud melihat unta keluar dari batu. Ya mungkin kita pun terkejut dan subhanallah, maha besar Allah. Ada ayam beranak kucing. Wah, mukjizat Al-Quran, kuasa Allah tu sangat terselah dan sangat dahsyat melalui mesej Al-Quran. Mudah-mudahan sebagai mukadimah ini, ayat ini dapat kita fahami bersama dan memberi manfaat saya menyampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan untuk dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.